Toa o Aotearoa. Tākina te kawa, ko te kawa tuatahi, ko te kawa nui, ko te kawa roa, ko te kawa tapu ki a Io Matua nui. Whakahua atu ki a Rē, hua ariki te arataki hau i ngā rangi. I Ranginui, i Aorangi, Tāmaku, Rangi Parauri, Rangi Maerekura, Rangi Matawai, Tāuru, Rangi Rangi Mataura, Ranginui, Kātika, Rangi Tawawana, Rangi Nanawa, Ariki Tiritiri o Matangi, Tikitiki o te Rangi. Hāpai atu ki Matangi a Reia, whano, whano, kahuru, tahurewa, haumi e, hui e, tāiki e. Kia hiwa rā, kia hiwa rā! Toa, toa Māori, e pupuri nei, e hāpai nei i ngā rākau ā-tū, ngā kawenga tuku iho, tuku iho. Nā tēnei mahi i ora ai ō tātou tūpuna, pēnei anō tātou i roto i ēnei rā, pai mō te hauora, pai mō te hinengaro, wērā atu āhutanga. Ā, nā te rākau tātou i ora ai. He mea whakamātautau i a tātou anō, te rākau me tōna hītori, te rākau me tōna whakapapa. Ā, te tino eketanga mai o tēnei mea te mau rākau. Ko taku ingoa ko Wētini Mītai Ngātai, ā, i whānau au ki Rotorua, tupu ake au i reira. Engari, ā, tōku koroua, ā, tōku koroua te taha ki taku pāpā, Whakatōhea, Ngāi Tama, ā, tōku kuia, Ngāti Rangitihi, Ngāti Hinekura, Ngāti Pikiao. Tōku māmā, Ngāti Pikiao, Ngāti Rongomai, Ngāti Rangiwewehi, Tūwharetoa paku nei, ā, hoki atu ki te taha ki taku pāpā, paku Ngāpuhi anō hoki, nō Matauri Bay, tērā tahu o, taha ōku. Mai taku ititanga, karekau he mahi pēnei, karekau he, he paparewa me kī, hei āta whakapakari i tēnei, tēnei momo taonga a tāua, a tāua te Māori, nē. Taku tūranga he kaiwhakawā, he āta tirotiro i ngā mahi i runga i te papahoro rākau nei. He pai hei āta whakapakari i ngā mahi o te whare tū taua ki roto ki te hunga tamariki, he waimarie rātou, te hunga rangatahi, he tuku atu mā rātou hei whakakoi, whakapakari, whakahoki i tōna taumata. Ehara taku toa i te toa takitahi. A he kaiwawao ahau. Ai āta wherawhera, ai, kia tino aro atu, arotahine atu ki taku mahi. He tirotiro i ngā pūkenga e tūmanakotia ana. Tēnei mea te manaakitanga, te manaakitanga, ki te manaaki i te tinana, te wairua, te hingingaro, wērā tūmomo kai a te tinana. Inā rā te taumata e whāia nei. He hōnore nui tēnei mōku kia tū ake ki, ki tōku nei, ki te, ki te taha o taku pāpā nei, ki te whakaora, ki te whakatinana i tēnei kaupapa kei a tātou tonu. Ko ia rā te pōwhiri atu ki ngā toa. Whakatau mai. He anō e akiaki ana kia haramai rātou ki te tautoko i tēnei kaupapa. Ki te kore he kaupapa pēnei, pēhea e ora ai ō tātou mea, ō tātou taonga, e whanake ai? Koirā tonu te tino mea nui, te whakatupu i tēnei, tēnei taonga. Kia maumahara tonu tātou he mahi whakahauora, kaua mō te patu tangata, engari mō te whakamahi i te hinengaro, tinana me te kī atu ki te ao, e hoa mā, kei te ora tonu. He, he mea motuhake tā te iwi Māori, ko ngā mahi o te whare tū taua.